Malawi Brief. Tinakazikika kwambiri mukayang'ana mukunena kuti chuma chinali bwino ndakamba za zinthu zimene zimathandizira kuti chuma chikhonza kumayenda bwino ndi zinthu zimene zozo ndi zifangati simungayang'ane zinthu zimene zikhoza kukupatsani chuma chanu siza nkhani yanga funso langa la chuma osati zothandizira chuma ndi funso limene limayankhana chimodzimodzi isingakhale chimodzimodzi ndi chimodzimodzi okay simunganene zokuti inu mukamba zakuchena musanakambe za zovala sizingatheki inu ya Brian mmachena chifukwa chani mmachena zovala zimene ndimavala mmene ndimachapira zovala zanga chifukwa adandipatsa zovala ndagula zovala ndapeza ndalama ndi mumachena kuchena simangofika kuchena chuma kuti chiyende chimachokera kuti chuma ife chuma chathu chimachokera okay kumene kumachokera chuma kwathu takhala tisakuzisamala zinthu zimene tsiku lina zidzatipatse chuma chokwanira nkhani ya tourism takhala tisakuyisamala nkhani ya malimidwe takhala timangopereka mbewu kuti anthu akalima nzokadya basi consumption zokuti kupanga produce zochuluka kuti zigulitsidwa m'dziko muno maso kugulitsa mayiko akunja tikapeze forex sitinakhale tikupanga zimenezo nkhani za miyala yathu mmene idatsekedwera kayirekera nimakumbukira kayirekera idabwera nkugwira ntchito kwambiri kwa mutapita mmene kunalira asanatseguleso apapa kunali kumvetsa chisoni kumata nthawi karonga atsala ndi chani zonse zija anthu amangotenga ati ukayeza ulunene zapita tukayeza ndipo anafunika pakhale malamulo oteteza zimenezo tazipanga ife ngukhazikaso kampani imene dzipanga miyalayo ni makhala yopanga mitengo yake nkugulitsa nayo limodzi palomwe amalawa ali nayo pano boma lanu la MCP linasamala chuma cha Malawi ngati kunena kwa chuma kuli zinthu zimene ndanenazi ndi kuti boma lidasamala chifukwa mukamba za chuma si ukamba za akaunti yakubanga mudabwereka ndalama zambirimbiri under your government mudabwereka ndalama zambirimbiri mpaka ngongoleza kuti zafika 17-18 trillion mukhoza uloza kuti ndalama zimene tidabwerekazo tidapangira izi ndizi panakhala kuti tikulozera na mafigala munabwerekapo ndalama izi ndabwereka ndalama izi ndakati ndifotokozera koma ndalama zimene zinabwerekedwa zonse mu nthawi ndalama zikasichakwera ndalama zija zimadzera ku parliament nkufotokozera anthu kuti tibwereke ndalama izi tipangire msewu uwu ndalama zija zikabwera ndi kumakhala kumwe kucha makomiti amene amayang'anira nga ndalama zidabwera zinagwira ntchito imeneyo ndesi mukapeza makomiti achaona zoti ndalama ida abwera koma sinagwira ntchito yake choyamba chimene tinabwereka kuti zigwire ntchito koma tinabwereka mogwirizana limodzi ndi ma MP ya DPP ma MP ya UDF ma MP ya zipani zonse tiyene ngati dziko tibwereke anthu akwakuti akusowa msewu anthu akwakuti akusowa chipatala tiye tibwereke tikapange zimenezo ndiye tinapanga zimenezo mukanena za figa imene kutchulidwa matriliyoni amene aja matriliyoni aja tunchifukwa tikukamba ndalama zimene zimakhala zikungokwera chifukwa chakuti ndalama yathu ikukhala ndi matsika mtengo koma mukaona pa madola akewo muyono ndalama zija nchimodzimodzi ndalama ile akauti kwacha sikugwa mafigala sibweza kukwera nkumatchulidwa mmene titchulira moja koma ngati kwacha yatsika inuyo dzulo munali ndi $100 iyo imakhala mwina 700,000 kwacha lero amene mudadaongoza $1,000 podzatenga makwacha adzafuna mupatse 480,000 kwacha nchimodzimodzi zimakhala ndiye mufuna muyankha kuti ya nakasiri muna ndifunsa za ngongole ndenda yankha pawiri choyamba mufunso langa ndinoti mukhoza uloza kuti ndalama zimene ndabwereka kapena kudali ngati phwando because akuti magali moto mangogula ndanena kale kuti kulembana ntchito kumango mudzi wonse tsone imene mukamba ya ndalama imwe nakasiri kusamala kwa ndalama sindifuna ndafotokoza kuti kubwereka kwa ndalama zimene tinabwereka ife palibe ndalama zimene mutayambe zoti tinabwereka mujankachitira anzathu kuti tinatenga ku Afrexim komano sinatengedwa ngati ngongole inali ngati grant kenako muona inali ngongole koma kuseri kuti ubweza koma ulendowu timatenga ndalama kudzera ku parliament aphungu onse nkukambirana there is a money bill what about ndalama za misonkho ya Malawi can you be proud kuti mudaisamalira bwino in what way usamala kwa imonena kota 67 billion for example ku State House zimachita chani mukutanthauza 67 billion ya budget ya kusera yes now zimene zizi mukadzapanga mukadzaona budget yapangidwa formula budget ya masiku ano simangoti tapanga Minister of Finance wapanga present budget ndekena ko basi nayo nditene kayamba kugwira ntchito
akapanga present budget statement jimakhala ndi estimates amene organize kuti atikhonzopereka ndalama izi ndikumakhala nthawi imene makomiti oyenera kuunikira zimene amakayamba kuunikira. Makomiti aja akamakaunikira mabudget aja isanapangidwe pasi, ndipo makomiti amene aja amene ali ma constitutional committee iyo amaperekedwa mpata lapangidwe chair ndi ma MP amene ndi achipani chotsutsa. Ndi makomiti amene aja amapangidwa chair ndi ma MP otsutsa aja nkukaunikira masabata awo awiri nkubwerera kudzati taunikira zonsezi ndipo budget imeneyi ili bwino tiye tikapange pasi nkubwera nyumba muja nkudzapanga pasi zokuti ndalama imakagwira ntchito yanji inu ndine kuti tiyambe pano litilowera tsikuli koma nkhani njokuti ma MP kuphatikizapo otsutsa amene ali mboma padakali pano amakaunikira budget jankuti ndalama izi zipite uku ndalama izi zipite uku amatizuka kugwira ntchito yanji zikagwira ntchito imabwereranso report ija ku public accounts kuja kukomiti kuno chakaka mbenso ndalama zidapereka chaka chatha zija zinagwira ntchito motani report imeneyi inu mukuzipanga access for the sake of, for the public don't make a jumemenda choncho kuteka kuzimeza mundifunse pano ndenzita pa mabiliyoni amenewo panali yakuti yopangira chakuti panali yakuti hayi koma alipo amene anakhala ndi document yonse go 2 weeks nkuunikira ichi nchachani ndipo akamaliza zonsezi zimene chikutha chaka akakumananso nkuunikira izi zinagwira ntchito imeneja zinagwira ntchito inu akangomaliza itanitsani report koma zoti khale pano inu koma tiwerengera coin ili yonse ino ndini sizingaitike. Okay, so munasamala chuma cha Malawi? Of course. Huh? Yes. Ngati sichinasamalike inuyo mulibe umboni simunganeneso ineyo ndi bomboni sininganeneso ngati sichinasamalike tendauze ma MP muli ku parliament unikirani chuma pakuti chinaenda bwanji kuchokera pamenepo a Brian Banda mudzanena momveka kuti sichinasamalidwe kapena chinasamalidwe koma yongodzuka nkuti simunasamali imeneyo malamulo siziyenda yo. No, but we can ask kuti ndalama izi mapanga nazo chani ndipo pofusa ndalama izi mapanga nazo chani ineyo sinimagwira ntchito kuma institutions zonse aja aboma. Okay. Koma alipo amene amagwira ntchito kumene kuja ndipo aitanidwa kupita ku accounts kuja ukapanga audit ma audit report amene aja aperekedwa ndipo ma MP akafunsa ichi chinatani akamaliza chimene chija itanitsani report inu mudzauze dziko report lija kuchokera pamenepo mudzakhala mukuyigwira ntchitoyo molondoleza bwino komanso osakhala mongoganiza nkungochula. Okay, because ena amanena kunena kuti where you missed as a government was kuti you were reckless with our money. Hayi hakuzonena zimenezo inflation guys kumveka kuti maprinta ndalama chiyani zimene tidakambapo zoti zikumveka kuti inu mukumbukira nthawi ina zidangomveka kuti ena ake amapereka mafiga abodza kwa IMF zidatsimikizika pambuyo atachokapo ndi mpata wabwino okuti zimene mumangoti zimakambidwa akachoka umakhala mpata wabwino kuti makiya amene mujali ndinu mukuzekanitsa file iliyonse. Okay. Nkhani zokuti ayi inflation ifotera maprinta ndalama panopo sitili mboma amene ali mboma aja kupita kugwira inu agavana ali bank tabwerano kuno inu auche tabwerano kuno akuti maprinta ndalama nchifake dziko inali ndalama zochuluka motere basi pene umembo kwa uzanthu zinthu zoona. And you are willing to be scrutinized. I mean zimene samatengere kuti someone is willing. Government boma lilonse ndi anthu ndinamala musazatengere kuti someone has to be willing chilichonse chimene amalawa angafune kuti achidziwe kutere kuti chimene angagwiritse ntchito ndi boma limene lilipo. Okay. Ngati ayika boma lina pamalo boma lisadikirire kuti akamve kuti someone is willing boma likangogwira chimene anthu akufunacho akugwira ntchito imeneyo amalawa amati chakuti sidaende bwino sadzanena kuti ndi witch hunting akachipanga zili zinthu zongolota ndi zimaonekadi witch hunting. Koma ngati akuchipanga kumaoneka kuti ndondomeko yake ndi iyo tinamva zakuti ndiye tifuna tifufuze fa lamulo timadzitchula lokha. Okay. Lamulo sungangoti ufufuza mpaka na dzaka 6 tifufuza hayi mukamakayamba muja pezani timaumboni bwerani ndi nkhani zimene zimumadzitagwira kale ichi tifuna tikafufuze ichi poyamba ufufuze kuti amalawi ajamawa asakunene ndi kuti inunso mumango manga anthu mulibe nkhani chifukwa zimene zichitika ifenso zatichitikira ndamva pa anthu akunena zoti mwina ena ake munango amanga alibe nkhani ifuni byonse munalibe nkhani yolimba chimodzimodzi awanso zidzaonekera anthu adzanena zoti munango amanga anthu achimulibe nkhani so amalawi panadachenjera kwambiri amadziwa zoti izi nzongomangana zabulezi zopanda pake
zongomangana za bullies koma iwo akhali kuti nkhani tili nayo iyi tikuganizira zakuti chifukwa cha amalayo ajati voterachi tifufuze akafufuza nkupeza kuti munthu wina olakwa alipo lamulo ligwire ntchito amalayo adzakondwera tidzapereka phunziro kwa ena amene ali mundale peta kali pano. Boma la DRC akuti lidatipatsa 30 million liters ya mafuta kunokuma kuti kudangofika 2.3 mudaziyendetsa bwanji zinthu? No, nkhani ya mafuta nanga simanena za nokma. Nokma ndi bungwe limene silimapita ndi boma kapena silimapita ndi chipani limakhala pobe. Anokma sikungatuluke mafuta kwina mafuta aja nkumayenda kumabwera ku Malawi kuno popanda kukhudzika kwawo pakayendedwe ka mafuta. Ndengati mafuta amachoka maliters amene matanga 30 million 30 million liters kuti ngati imachoka ku DRC pomadzafika kuno inafikira kuti yochepayo. Ndiye chifukwa chani simunalandire yochuluka. Nokma is still in place as we are talking. Ndi bungwe limene si bungwe limene limachoka ndi chipani kuti kumeneko ndiye kukoma kwa institutions amene wawo kuti amene analimo aja ngati akuona kuti adandituma ndakuta boma lijaya achivule achivule chimene chocho chifukwa iwo ndi bungwe la boma ndi bungwe la Malawi anene kuti amene adatuma aja ndi akuti chifukwa ife zimene tinkamba zokuti akutana nama mafiga kwa IMF sidapita kwa IMF ife kuti imene muyika kamera chifukwa muchula nkai ndio pereka chitsanzo palibe china chifukwa amene zimene ndi anthu okugwira ntchito malipoti amene ampereka yes so chimodzimodzi proceed you can use that example chimodzimodzi kungouza anokma tabwerani ku DRC unachoka mafuta awa munalandira mafuta ochepa mafuta ena adatsaka mapati ndakuuza kuti amene ankabwera ifuna kasolandira ndiwo that's right amene tidalandira adati tikhodetsere uku atanene ndiwo ngati sanena nkhani yo ndi ayiwo ngati sanena chifukwa satayi akutana titumizira 1000 ndekoma mmene timalandira ife pamodzi tilandira 200 ndiye nkuita na apostle face sinadzera kwa inuyo ichi ife tilandira 200 ina ayirodzera tsalanda ndinu mufotokoze ndinu munakhodetsera kuti 800 akangomanda kutchula kuti 8 wena pitawo ili ndiwo ili ndiwo ndiye kuti for now tiyang'ane kunokuma anokuma basi afotokoze mafuta andapita ngati ena adauza kuti matraki ena adzerepeta pale anena afotokoze ndiwo sanganine kuti idadzera kwa Kumkuyu ngati atanena kuti idadzera kwa ine ndi boma lija libwera nokondani kwa ine kuti mafuta aja adadzera kwa ndani kwa ine basi apo madzetengeni kulandira mafuta iwe chifukwa chani basi pasavute ndipo zimene zichitika nthawi zonse boma lililonse tidzayambophunzira zinthu zikamachitika tidzayamba kuona kuti 5 years idzayamba kuoneka ngati 5 days. That's right, tidzadziwa kuti mawa lilipo koma kulekerera khanga ndi mawa ulibe alipowa apanga zinthu zachibwana nanga atachula kuti mumpanda mana malamulo adzigwira ntchito koma bola asangotchula futa afuna kutchula pakamwa pakale evidence basi pakale evidence dimene tingapangire kuti mawa anthu adziliopa kupanda kutero mawa silidziopsa. Munanena inuyo kuti National Executive Committee inakumana ya chipani chanu ife mmene tumvera zumveka ngati kuti mwagwirizana kuti mukhala benda achakwera nzona zimene imachita Malawi Congress Party imagwiritsa ntchito malamulo nde adindo amasankhidwa kugwiritsa ntchito malamulo nde malamulo aja amafotokozeranso kuti munthu adzachoka pa udindo chifukwa chani. Nde ife tikungotsatira malamulo kuti mmene zachitika taluza chisankho koma malamulo ochipanachi taluza tili mkati mwa ndime ya malamulo ndiye kuti tangoyika malamulo adzigwira ntchito chifukwa chakuti malamulo aja adakhala chete ponena kuti tidzatani mukadzaluza chisankho osadanene tidzatani mukadzaluza mwina kapena atakhala kuti afuna panga interpret mwa mtundu wina koma malamulo sadakambe kuti mukadzaluza chisankho ino adindo nonse amene munasankhidwa pa convention imene achitika musadapite ku chisankho ndiye kuti maudindo anu adzatha constitution yosinda iwerengepo peji imeneyo so chifukwa mwina musadabwere idanena constitution kuti adindo adzasankhidwa adzakhala pa mpando zaka zisanu zilizonse ndiye ifeyo tinapita adi convention
chaka chapitachi kumene kuti anasankhidwa adindo kuwerengera zaka zisanu kuchokera 2024 dzukatha 2029 nde pakatipa sina nene constitution kuti mukasankhidwamo nde mkupeza kuti mwapita pachisankho mwaluza nde kuti ndo wanu wata sida nene. Okay, so Achakwera, he's still the legitimate leader wa Malawi Congress Party until 2029. National Executive Committee yonse ya Malawi Congress Party imasankha kuyambira president, achiwiri wake ndi Mai Gotani Hara, achiwiri ena ndi Mai Abidamia, a Secretary General da Richard Chimwendo, achiwiri aomero jabala Gerald Kasimi bala Uchizi Mkandawiri, a Treasurer General John Paul, nkumabwera mpaka kumusiku. Chinthu imeja chonse chidasankhidwa 2024 chilipo mpaka 2029. So aina amene akunena kuti Achakwera sitikwafuna awuzitenga kuti ayo sizoyankhula paka zora sizoyankhula mwadena akunena akutewe so nanga mwabweretsanso munthu chimene akutinena ndi mafunsa umene wachitenga akumabweretsanso makotsi ochokera mu constitution momwe kuti chani kuti akagwa basi zathera pomwepo muna mudakandiwerengera imeneyo inenso sindaone inenso sindaone koma akumanena ena amene akumanena ndi ajadala aphungu kukasungu kunena kumeneko nkumene aliyesa akhozonena pano lino yosakufunani koma ino simuli contract ya anena zoti sindikufunani amene ajamene amayankhulira ine sandisangalatsa koma inuyo chimene mmakhala mwakhala kunyumba mmapukuta contract yanu koma yang'ano yakuti ayimze chachikulu nchani amene akuyankhula nchimene chili paipala pano chimene chili malamulo koma kukhala malamulo sizikuletsa anthu takhonza kuyankhula chimene akufuna kuteko anthu akhoza kuyankhula ndiye democracy ife yawo situwafuna ndiye zikafika pauti kusafuna kuja kuli mpolowera mmalamulo ndi kuti amangopanga evoke that lamulo mogwirizana ndi lamulo lakuti limene limanena kuti mtsogoleri akadzaluza chisankho asadzapezekenso ali mtsogoleri ku chipani kaya ndiwe director kuno wakaluza chisankho asadzapezekenso ali director mogwirizana ndi malamulo limene popeza kuti mwaluza chisankho tikuti tsopano tipite ku masankho a convention ofulumira mojere manene pali malamulo munthu asapite ukafunsa ntchito ya OMP adakagwira ntchito mboma ndiye wina ngati anakagwira ntchito anakapeza OMP akugwirabe ntchito mboma ndiye kuti anthu amadzati mogwirizana ndi malamulo amene amati musakatenge nomination mudakagwira ntchito mboma ifeyo Malawi Electoral Commission takukanizani kuti simuyima nawo chifukwa tili ndi umboni wokuti mudakagwira ntchito mboma so napa chimodzimodzi mogwirizana ndi malamulo. So what about those amene akunena 2029 kwatalika because masankho ali 2030 masankho ali 2030 so 2029 sitingayambe zosakasaka candidate kapena mwina funso likhale unena kuti a president a former president Chakwera amene nda president ya Malawi Congress Party pano malamulo akwalolanso kudzayimira 2030 malamulo achipani chimapanga ndi chipani. No, yes or no? Yes or no? Nde mutakuzira. Ndibwereza so fuso. Mwanipa fuso? Fuso ndalimva. Ndipina ndibwereza so. Musabulika kubwereza. Okay. Ine ndikuuze ni lamulo. No, ndimafuna kuti mundiyankhe yes or no. Ndikupatse lamulo. Ndege na kumufotokozere. Yes or no sindibiyankha. Chifukwa kuti a president Chakwera is he eligible to stand again using the Malawi Congress Party in 2030? The Malawi Congress yes or no? The Malawi Congress Party constitution. Imanena kuti president adzakhala kumatere mwawiri. Amakhala tere muyoyamba. Nde amakhala tere munso yachiwiri ngati anthu amusankha. Koma tidasintha malamulo kunena zakuti ali muteremu yake yachiwiri ngati president kuchipani nkupeza kuti wapambana nkukhala president wa dziko. Popeza kuti ku dzikoko kumaloledwanso kukhala teremu ina yachiwiri. Ndiyo tidzamulola kuti akhoza kuyimanso ku convention. Nkuti apeze teremu ina imene ikamuthandizira kukhala ngati president wa dziko koma adakali president wa chipani. Ndi zimenezo tinazichita. Teremu yoyamba anakhala sanapambane chisankho. Teremu yachiwiri anapambana nakhala president ali muteremu yachiwiri ku chipani. Ndipo panga apply lamulo limene lija lidawaloleza kupita so convention nakakhalanso president wa chipani nkhale kuti panopo sadapambane o president wa dziko.
interpretation yokuti zikatero kuti anali president wa chipani mongo mogwezera malamulo koma president wa dziko sada uwine term yachiwiri iyo sada iwine zikatero ndi matani muli silent mu constitution much. So he has done 2 terms. 3. Or he has done 3. Yes. This is the 3rd term. Oh, this is the 3rd term. Yes. Okay. So akoza kuima 2030. Nakuti kuli silence. Inu muzimvetsa bwaje. Ayi, tsono kumvetsa kumene kumoja kuli directorate ya legal affairs. Awubwera simnayenjere bwino. Ayi, tukambazala munthu. Kuja kuti inuyo. No. Yes. Munthu waima 3 terms. Yes. Ndio 2030 kuzoka 4th. Kuti apite ku convention. Yeah. Pa 3rd term. Fankale 3rd term ikuyambirira kulibe. O 3rd term kulibe. Okay. Malamulo 3rd term ndimene anakaipeza pa 2024. Ndimene anakaipeza chifukwa chakuti yeah. anali president wa dziko. Okay. Ndiye constitution yedanidwa bwino kuti koma mu term yake yachiwiri imene ndiyomaliza ku chipaniwo. Yeah. Ngati mu term imene pamene wakapezeka kuti nangasiti mata amene asankhidwe president ku chipani. Yeah. Ndi amene adzayimirira chipanicho pa chisankho cha president wa dziko. That's right. Ndiye ngati anakapeza u president mu term yachiwiri ndi kuti kudziko kuja kukwaloleza kufuna sotere mwina yachiwiri ya president koma ifuta amene amayimirira president wachipanichi ndi amene osankhidwa pa convention. Yeah. Paine okhala ndondomeko yopanga regularize pamenepo kuti ameneyo asankhidwenso apeze mandate ino ochokera kuchipani. From chipani sitingayimitse munthu pa chisankho cha dziko amene sali president wa chipani. Okay. Ndezimwe zinachitika mogwirizana mamu poyerekeza pomaganizira kuti muteremu yachiwiri akapambananso muteremu yachitatu akapambanawo kunkupeza teremu yachiwiri ya president. Okay. Ngati teremu iliyo kuti matanthauza kuti uyuyu adzakapezeni teremu yachiwiri ya president pokapoka mpaka adzayipeze pamene adzapezeke kuti wasiya u president. Yeah. Ngati zili choncho ndilo mulipangidwa interpret mwantundu wina. Okay. So interpretation imene sindingakhale nayo. Okay. What about those? Ndinakufunsa what about those amene akunena kuti sitingapite ku convention 2029 kukasankha mtsogoleri. It will be too late for 2030. Hayi umene kuti ndi ufulu umene ali nawo. Yeah. Kuti wede mtakhala kuti ndikuona so choncho ndikhozoni naso chimodzimodzi. Okay. Ndi ufulu umene aliyense akhozodzuka kuti ano uyu sitikumfuna uyo sitikumfuna uyo sitikumfuna koma tsopano zonsezi chakuyankhula zonsezo chifukwa nkhali kuyambira day 1. Yeah. After kusankhana kuti amatuluka ena kuti uyu sindikumfuna. Okay. From tsiku lomwe lichi. Okay. Koma tsono kuti tidzingotengera kuti wakuti watero kuti sitikonza nkhani tiyang'ane malamulo ndi aliyense angosakatula malamulo mogwirizana ndi lamulo ili tikuti tipange zinthu motere koma zichitenda kuti tikupanga tapeza konzata ndi amene atiunikire zimenezi ataunikira konzata ndiucha modekha bwinobwino mopanda kutenga mbali nkunena zoti koma ifeyo ma recommendations athu tikuti kuyenda chitsogolo bwanji mutapanga izi kayani napo mutapanga chisankho chofulumira ngati chachivomereza kuti achipangadi mu spirit yabwino lero ngati nyumba tidzakumanaso kuti pali tuma recommendations yawo. Tichite break pang'ono tibweranso posachedwa apa. Kunelinso manong'ono kuti za leader of opposition iya ife achichola sitikwafuna tisankha wathu kumeneko mpaka kuti munakumana. Can you brief our viewers kuti zidayenda bwanji kodi? Malamulo aku parliament. Yeah. Achitimati tiyambire kuti malamulo adziko constitution imafotokozera kuti mnyumba moja muli mbali ziwiri, mbali yotsutsa ndi mbali ya boma. Ndi mbali ya boma yakumakhala utsogoleri wake, mbali yotsutsayi ndi kuti kudzakhalanso utsogoleri makamaka pa chipani imene chachikulu kwambiri chapeza ma MP ambiri. Mbali imeneyo chidzasankha mmodzi wa iwo kukhala mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba moja. Ndi ma standing orders amafotokozanso chimodzimodzi. Ndi ife ngati chipani chimene mchachikulu kumbali yotsutsayo ndi kuti nkhani yokhala ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbamo inagwerano kwa ifeyo. Ndi ife tinakumana ndi a president ngati ma MP amene ali nyumbamo podziwa kuti amene ali mtsogoleri amene akhala mtsogoleri wa zipani zotsutsa bweza ali president Lazarus Chakwera. Adakhala president Lazarus Chakwera alimo nyumba ya malamulo koma ife sada imenawo pa chisankho cha uphungu ndoti nyumba moja sakhalamo. So what is actually happening chokuti amene akupita amene omwe akuyimirira
a president achakwera aja malo motumikira zimene zija ndeti sankhe modani popeza kuti ma standing orders amagwiritsa ndithu ntchito word yakuti elect nde tidakumana na president tinali nkhani ziwiri, nkhani za maspika komanso nkhani ya leader of opposition panegi yomwe ija aya pasole panegi caucus sopano ya ma MP. Nde tidamvana adafunsa iwo titani tisankhe modani de ate tisankhe za maspika basi nkuyamba speaker la oyamba candidate timika ndani akuima auje ndauje remember nkaima onapo samuka wale ndonapo Peter Dimba tidapanga madongosolo athu amavotedwe tidavota oima aliyese nkubwera monitor wake kuvota kuwerenga apambana ndi awa ena opanga congratulate anzawo akatiyimirire ndi amenewa pachiwiripa chimodzimodzi achakwera nali momwemo kenako leader of opposition tiyambepo mavoti ndikudayimirira wanthu a president timaganiza kuti bwanji nkhani imeneyo titanazoleka sankhidwe kake timveko ma nominations timve nomination yochokera kwa inuyo munimvetsetsa timve nomination ngasi posankha paja mapanga ma nomination ayi ife tuganiza wakuti tsono tapereka mpata timve nomination imene mutipatse ndi nomination jakaipereka zili kwa ifeso kupereka nomination ina kuti nkunazo taperekaso nomination yiti tikakumane tikatani tikavote koma ngati nonse mungavomerezane ndi nomination imeneyoyo imene aperekayo ndiye kuti usefe tiyendera penepo kuti munthu uja wavoteredwa unopposed ndi mmene inaperekedwera statement iyo inaliyo kuti tikupereka ndipo tikukhulupirira kuti munthu amene angamupange nominate timuvotera unopposed amene angapangidwe nominate ndi a president kunali kuwapatsa mpata opanga nominate for election as a leader of the opposition ndiye kumba chifukwa tinali mu spirit yokuti amene mumpange nominate iyo timulandira ngati wavoteredwa unopposed. Chinavuta nchani kuvota kuna kasuma ambele pa nomination. It starts with nomination. So now sida mpaka apange nominate. And we couldn't ambush him kuti pangane pompano nominate nchifukwa tsina pange vote tsiku lomwelo. Nchifukwa sibalengezedwe the same day ngati dalengezera sama speaker. Kenako parliament yukakumana mpendezi mazamfika kuti uthenga wapita kuti ndazo kuti amenayi akhale leader ndakuti ena akhala pakuti ena akhala pakuti zimenezo kuonena zoona kuti padamvekadi kukhangati kuti kung'ung'udza kumeneko tidaona kuti kuthe anthu tonse tendikumane ndi tinakakumanadi ngati maphungu onse kokasi athu nkufotokozerana kuti nkhani tidayipereka dzina lidabwera ndipo dzinalo ndili koma anthu nkhawa nali yakuti timayembekezera kuti muchadapangira mucha tipitanso nkukatiuza kuti dzina lija ndili ndapanga nominate uyu koma chifukwa tidangopita dzina lija nkupitirira ku parliament ndatadata tipeze mwambo titiuzidwe nze titauzidwa basi zidata asekretary general analipo a first deputy president analipo popeza nawonso ndi ma MP koma nomwe adapanga nawo ndimete papita ku parliament zonse zili tayali. A Gerard Kazembe adatulutsa kalata kuti ife tisankha wathu pachiweru izi aizi kunena za chicholazo chifukwa tofunsa kuti zidayenda iwo aja sana tchule kuti tikuti izi ayi ngasi nthawi imene amanena kuti tikukasankha wathu pachiweru nkuti achichola ali mu office ayi kusankha atapatsidwa msokale maki zimene zitsono za ku office ya speaker amene amapereka zimene zija ku office ya ku nyumba ya malamulo ngati iwo anaona kuti meta nditi communication it's sufficient kuti tsopano timpatse munthu izoyenereza iwo alibe voto zokuti ife zakuchipani kuti tikapanga zina iwo siziwakho so padali kukwebana ndani no kuchipaniko alipo ena amene sadafune kuti achichola akhale lipo ayi usafuna kuja nkwanomo you can confirm za nomo zimene ngasada yankhula anthu ngasama yankhula nkanene kukanga ndosama yankhula ndama yankhula so kuyankhula zimene zija nkwanomo anthu mu democracy amatha kumasuka nazotawo sindiwafuna ndikufuna akuti ena so amatchula inuyo kuti bola akadasankha akalonga chawo ayana achula nangapa machula ine ndalimva inuyo machula I can tell you kuti kumapeto kuja tsalapo there was myself there was honorable Peter Dimba maina amene wankabwera inu maufuna leader of opposition not kufuna kuti timapita kumagogoda makomo osati ufuna kupita magogoda makomo
no solanga lakuti leader of opposition inu ya Moses Kumkuyu mnaofuna nena zakuti yeah ineyo chimene ndachifuna ine nkupita kwakokoda mmakomo chinali UMP ukachifuna chino umapita kumakati bwanji mundivotere chimene chikuchifuna koma chimene anthu ataona kuti kodi muyankha fosolisi lakufuna aloto nanga ine za UMP zafika masomali ndikupatsani chitsanzo no inu ndiyankheni kodi leader of opposition ukachifuna umakachisaka koma chikapatsidwa kwa iwe umaganiza ochilandira pano chikana zimene zopanga decision chikabwera koma choti kuchifuna umakasaka tsoneni sindakasakebo leader of opposition achicholada akasaka sindikudziwa achicholada akasaka sindikudziwa okay ine ndikukamba zakuti mwandifunsa ndi maufuna ndikukamba kuti ukachifuna umakasaka ine kadachifuna nkadakasaka koma sindakasake okay akada kubatsani akada ku mina chabwera dalozera achichola kuti aloza inu mukada kala muli mu office nenga oserukhala nenga ineyo ndikatumidwa yeah ndimalandira chimene ndatumidwa okay komanso ine ndimakhulupirira kuti mulungu amapereka pa nthawi yake ndipo ndidaphunzira kusunga bwino kwambiri ma ambitions okay kumadziwa kuti ndili apa ndisamale pamene ndilipa chifukwa kadzatu yamboponya mwendo wina pena ukhoza kutang'adza nkuononga apa kutang'adza okay nkuononga apa okay mulungu akuyika apa yeah tapanga za pamene popo ndipo panga kukhala pabwino kwambiri kuti nkhale kuti amachoka udzera kalaka utakhala pomwepo okay chifukwa pakometsa bwino amene akuzungulira adzimva kukoma kuti uli apa unapanga izi ndipo ukatupite pena adziukankha kuti uyu atapitadi pena koma apa anatikonzera bwino that's leadership okay so leadership osemakakamiza Achichola yes. Do you think he's the right person for this role? It doesn't have to be about thinking. Leaders can be made. Ndikhala anthu atakhala kuti pena pake saukondwa zinthu zina koma zimakhala nokuti udzete ukhale wa iweyo kuti udziona kuti ndisamve anthu akamandipanga zoti ndikhale mtsogoleri wabwino. I say that again. Malidala yeah. amatha kupangidwa. Yeah. Leaders are born, leaders can be made. Yeah. Ena amatha kubadwa chibadwiro chawo wanda atsogoleri. Okay. Koma wena utsogoleri wake ngoti umafunanso kumakonzera. Okay. There's when as munthu ina aliyense there is room kuti ukhoza umapangidwa pane bit into shape to be a better leader. Achichola ali good lead. Obadwa natural leader kapena ochita pane bit. Chifukwa choti munanena kuyambirira paja kunena zokuti dzina langa linkatchulidwa. Yeah. Sindingafune kuti ndikhale pano nkupanga analyze the leadership type of one Achichola. Okay. Koma ikhoza kuuzani kuti yeah. Ndi munthu amene ife ngati chipani tigwira naye ntchito. Kuti wakhala pene paja wipi wawo ndiye kuti ndine. Okay. Yes. Koma ndakuuza ndikale munthu sangakhale perfect. Yeah. Aliyense ali mwake moponya. Yeah. Aliyense ali mwake moponya kaya ndi ma president machani. Yeah. Koma udzete ukhale wa iweyo. Kuti anthu akamakuzota apa bwanji tate iwe kumati ayi ndi madziwa zonse. Yeah. Uone mawa sukhala mtsogoleri. Udikire mawa. Sukhala mtsogoleri. Ngati mene zidachitikira ndachakwera. Ayi sindikupangana. Nanga saka amauza kunena kuti apa mukonze. Apa mukonze. Ndiye samakonza. Ayi zimene sindiyankhira. Ayi mene muyankhira. Ayi. Nanga simukamba tukamba za mtsogoleri mukuti anthu amawauza. Yeah. Ine zokuti anthu amawauza chimene iwo sanachite sindichidziwa. Sinti anthu ananena zambirimbiri. Zoti yani. Kuti nduna zanu zisugwira bwino ntchito tsono kusagwira bwino ntchito it's subjective. Okay. It's subjective. Kuti mayamba kuti nazo kuti kusagwira bwino ntchito nkutani. Mayamba analysis. Adabwera pa TV pano. Ndani? A president chabwera. Okay. Adabwera pa TV pano. Okay. Ndagwira. Anyamata ina sagwira ntchito bwino anagwirisa ntchito chisanzo cha kunokuma. Okay. Ndikangowina pa chiwiri. Ndi achotsa. Chima china chiganizo chabwino. Inuyo mene sindi pano panga analyze mtsogoleri mzika. No, sikugamba za the qualities of a good leader. Ayi koma tsopano ndi nanga si inkhani yuchokera kwa Achichola. Ayi tsono mukudziwa. Mwanena kuti pala atsogoleri tadikira ngai musandidule. Chabwera. Pala atsogoleri awiri. Ena amabadwa ndi utsogoleri. Yes. Ena umachita pano bit. Mawu achokera kwa iyi. Yes. Ndiye ochita pano bit iyo. Ukamuuza kuti apa takonzani inkusamba amauluza utsokusema mwana narungi zimene. Yes. Ndene ndikupatsani chitsanzo kuti a president chakwera adabwera pa TV pa ndachimva chitsanzo mwachimva okay tsopano ndimafuna nene chonchi yeah poyamba paja mwakumbukira takamba za president chakwera yeah ndi zimene anthu ena akunena
zokhudzana ndi kuti kodi apitilire kapena ayi. Okay. Tsono makambanso za Honorable Chichola ndi zimene zinalipo ngati mavuto pakatipa zimene ndakanira kuti ndipange analyze utsogolero wawo chifukwa chakuti zitibweretsa pa page imeneyi chakuti kodi ndi mtsogolero otani ndi zimene zimachitika pa sabata yapitayi. Okay. Chimodzimodzi we have the name of Dr. Chakwera limene mwalitchulira kuyambirira kuti if I go into analyzing zimene anachita zikhala ngati kuti tsonga lifunda kugwiritsa ntchito zimenezo kuti zitiyankhire funso la kuyamba kuja kuti should we go on with Dr. Chakwera kapena ayi. Sindifuna kupita into simufuna why ndafotokozera chifukwa zimene ndingayankhule pano chioneka kuti either ndikupanga prop dzina limenelo kapena ndikukhanga ndikufuna kuononga dzina limenelo. Koma chimene ndingakuwuze ni chakuti Dr. Lazarus Chakwera ntchito zawo zimene mwaziona inu mutenge ntchito zimene mwaziona musatenge zimene tikuganiza kuti inu muganiza bwanji. Kuti titakamba zoti konze misewu anakonza misewu, titakamba zoti yambitse ulima wa mega farm anapanga ma mega farm, titapanga zoti ukhale nifi dzikongo za alimi zipangizo anapanga zimenezo, titatamanga nyumba za aphunzitsi nyumba za apolisi anamanga zimenezo, titatayambirenso umanga njanji inayambika njanjija tikambe zimene iwo anapanga ine ndiyankhula pa zimenezo. Kumbosati zimene ndikuganiza chiganizo chakuti nchabwino chifukwa zosenanena pazi ndikuvomereza chinali chiganizo chabwino kamanga nyumba za apolisi, chinali chiganizo chabwino kuyambitsa nifi, chinali chiganizo chabwino kuti tipange misewu imene tinamanga ichi, chinali chiganizo chabwino kumanga kuyunima with that kind of infrastructure masukulu aja ziganizo zabwino. Nkhani ya kugwa kwa ndege yabukanso mparliament sabata imene aphungu akunena kuti pachitike fresh inquiry mpaka Minister of Justice wayankhiranso nkhaniyo ku parliament kumweko si kutha nkhaniyi. Inu ngati aboma amene linalipo nthawi imene ndege ya vice president ndi anthu ena idagwa mukuti bwanji pa zimenezi? Ndaitsatira nkhaniyo. Ndinaona mupepala padzana mutatuluka nkhani ya nduna justice akuvomereza kuti akuyang'ananso ripoti komanso anafunsidwa a president apano ngatali ndi ganizo lofuna kuunikanso nkhani imeneyi. Ndana yankha kuti ndikasankha nduna ya zamalamulo nkhani idzachokera pamenepo kuti tipitilire nayo kapena ayi. Ndipo yankhulanso anduna aja atsimikizira kuti maripoti aja afika ku ofisi kwawo akawawerenga akuti aperekanso chichewa chawo kwa president kuti chokera pamenepo nkhani akhoza kuona kuti iyende mwa mtundu wanji. Koma mukandifunsa ine ndiyankhula ngati munthu kunena kuti pamene abale wanu achoka pakati panu munjira imene simukukhutira nzofotokozera misozi sikata misozi simata. Ndinamvetserera amene ayankhulira olemekezeka ena parliament muja kuti zikuonetsa kuti nawonso akupanga echo ma voices akubanja oonetsa kuti misozi singakate. Sikali limija that was last year. Dzaka ziwiri sidzinathe olota khala kuti ndi imfa normal misozi nkhale sinakatebe. Ndi anthu amakhala akufuna mayankho aja mukakatenga sing'anga kuti adzafufuze chimene chachititsa kuti wina wake achite misala modzi, koma inu kumaganiza kuti akatenga sing'angawa ndi amene sulumaganizira kuti mwina apengetsanawo munthu chimakhala chinthu chabwino kuti mukatenge sing'anga wina. Ndipo ngati anthu akuona kuti sing'anga wina chisawo ukatengedwa chifukwa amene tiwaganizirawa ndi amene ali nkuthekera kutenga sing'anga amadikirira kuti akadzachoka tsiku lina kapena tikadzapeza ndalama zopezera sing'anga wina ife tidzakapeza sing'anga wina. Ndi chinthu chimene akuyembekezera malawi chimene akhoza kuyembekezera nchakuti sipaja timati awa mwina sadapange ripoti yabwino kapena sanapange inquiry yabwino amagwiritsa ntchito machinery ya boma to conduct that inquiry. Nanga si boma londiri si machinery iliponso kuti kuboma ili lili ndi ntchito osakhala yongomayankhula kapena kumakuwa parliament ayi lili ndi ntchito imene akunena Minister of Justice ija aunikire maripoti akaunika maripoti nkuno pena pake sakupaona bwino paufunika kandi inquiry yanyuwani apange order inquiry yanyuwani afufuze nkutheka kuti ukadaulo mona agwiritse ntchito poyamba mwina pena unaponya afufuze ndipo akamafufuza aganizire zonse zimene anthu alira kumagaza ayi pakuti ripoti inaperewera alowe monsemo afufuze zimenezo afufuze zonsezo akamadzapereka ripoti idzakhala kubanja adzatita chilandira dziko lidzatita chilandira. Ineyo ndikuze as a person
ife manager ine ndine munthu mmodzi amene ndimakhuzika naye nkhala anthu atapanda uvomera chimenechi. I was the last minister to work with SKC in South Korea. Munthu amene adagwira naye chanza nkubutsanzika kuti ndikupita ndidzera ku Dubai ndikafika South Africa tikakumana ku Malawi nalineyo. Zimene akulu amene aja ineyo mene ndimandziwira mkulu amene. I can tell you that man anthu ena sadamudziwe nkhale nayo UTM samandziwa munthu amene uja. That man with me, I have pictures mene akundonetsa naye mu phone mulungu mboni. Ena amene amayankhula kwambiri sadamukonde mkulu amene uja. Anandonetsa mu phone ndipo anthu ena akadzafuna kuti nditusane nawo ndidzawuza tulutsani phone yanu tsiku lakuti SKC anakulemberani message yoti chani anakudzudzulani kuti chani anthu amene alipo. So ineyo ndine munthu ofunitsitsa kwambiri itapangika fresh nthawi imene imabandeke inu nkuti mutabwera kuchoka ku South Korea. Ineyo nkunditabwera mwinzi kwa ine nditabwera koma iwo aja adafika ngati ine ndafika ngati lero iwo adafika mawa okay. Atafika nkuti pene pa Monday perikozo mayankhulana kuti itaenda motani. Okay. Tidziona zokapereka report mpene machitika ngozi imeneji. Okay. That's when the accident was happening. Do you think anthu amene akunena kuti tionenso and I'm asking this question with a lot of caution. Yes. Chifukwa ngozija manena kali kuti anthu sadaiwale. Of course. Yeah. But I have to ask. Of course. Amene akunena kuti tiunikenso. Akulakwitsa sakulakwitsa ulo pang'ono chifukwa ngati anthu mulibe chobisa mmudzi mukamabwera kuti anamulondola asing'anga fiti zibe zimathawa. Say that again. Mmudzi mukamabwera anamulondola kuti adzalondola udzasaka fiti zimathawa ndi fiti. Okay. Koma ngati mmudzi mukubwera namulondola iweyo siwe fiti mumakhala gulu lotsatira namulondola kumaombera m'manja kafufuze koma ngati uli fiti inu muli mbaliti umathawa. You mean me as a person? Mutakhala muti kuti awubwera udzasaka fiti. Ndinena panozi kuti ineyo ndikhala mbali yona zoti dzasakeni osati othawa. Why? Okay. Nanga sipali nkhani ya black box. Yes. And you and me we have discussed this. Yes. Koma ikumabwerabe. Tsopano mukudziwa ndikuuze ndi chimene mudzaona amene amabweretsa nkhani zimene zija pena mwinaso inu simunathandize inuyo azini olemba nkhani. Okay. Ndikuuze ndi chimene chilero ndipo ndikuchallengeni lero. Please. Anthu amene amanena zimene zija amachokera pa ma interview amene tidapanga ndi olemba nkhani. Funso weli nkabwera nkati kodi ndege ankati chocho kuti inali ndi transponder. Anafunsa funso limeneli mtola nkhani wina Kasim Aobe. Okay. Then namufunsa kuti transponder ndi chani. Adandiyankha kuti sindikudziwa. Then ndayankha kuti inangaine ndikuyankhani chinthu pende sakuchidziwa sindikuyankhani. Ena adafunsa kuti kodi ndege akuti black box ili kuti. Then ndayankha kuti malinga ndi aini yake andege. Akunena kuti ndege iliyonse imakhala ndi ma standard features. Imakhala ndi zinthu zimene izizi mu ndege iliyonse zimakhalamo. Koma kodi ngati black box ili standard feature ndi kuti iyenera kukhalapo. Okay. Koma ngati black box si standard feature ati yake ndiyo. Okay. My interview amene wawa ndikufuna ndikupempheni today. Till now. You can do me a favor. Till now. Muli now. Till now. Chonde ndikupempheni. Ndikupempha izi pa Malawi pa television kwa Malawi 23 million. A brand banda. Inuyo ndi anthu onse amene amapanga attend those interviews. Zanthawi imene kuyambira pa 10th June. Till nazo. Zimene zijazo I will pay for them to be aired. Ndilipira kuti zipangidwe air mpaka napene padafunsidwa mafunso amene wowo. Palibe inu pamene munanena kuti black box taipeza. Ndikuti inuyo. Ndikufunsa inuyo. Zimenezo ndikuti simuzipeza. Okay. Ndikuti nayo ndine. Koma nanga santhu amanena kuti Moses Kumkuyu adanena kuti black box tinayo. Ndendale zimenezozo. Koma palibe interview imene napanga ine yopanda makamera.
ndipo makamera osakhala IMBC kapena ku information anu aini amene mukajambula ndi sana, that content, that footage is yours. Komanso zili mu digital panopo zilipo pena paliponse. Tatenga ndi zimene zija will pay for them. So my question is, yes, we have been on this issue many times. And I think we have, and anthu ena amene mwina mitumwa osimugwira bwino oti ndolemekezeka maina awo amazigwiritsanso ntchito zimenezo. But funso langa lakuti inuyo nthawi imeneyi simunakambepo za black box zimene ndayankhulira ndi zimene ndayankhula zoti taipeza taso kamwe yake ine ndikuti kasakeni wakumwamba mulungu wanga, kasakeni mukasaka simuchipanga air for free, I will pay. Mundipatse inuyo invoice yanu yamene mmachajira kupanga air interview seja ineyo ndikulipirani. Kamenanga ndilipire ku parliament kuja mwezi uno ndipanga honor that invoice, mupange air that item. Mufusane inuyo nangatina anu ndi mabwera bwanji kuti utitulutse black box nkhani imene ikangotuluka Kumkuyu utitulutse black box. Nali mneneri wa boma. Ine tundakumana ndi ma arrows ambiri sindimadandaula zimene. Ine ndakumana ndi ma arrows ambiri, I don't even worry. Koma chimene manena chokuti mulungudu amaulula zoona andi palibe amene angapambane chifukwa desa dzina langa ndi zinthu zabodza. Atata ndipake zinthu zoona, I'll be like chauta langani chifunda panga zoyipazo. Koma chimene sindapange ndipo simuzandipeza ndunjenjepera. Never. Inaso imene kumabwera ndiya Malemu Witika. Boma la choka. I'm glad. Mpatseni mtamfunsaniso nikachiwiri. I'm glad. Kumkuyu. Ndipo ndithokoze kwambiri kuti mwina somanena imeneyi. Again nkhani yovuta. Ndiyovuta kwambiri ya. Padata yika mnyamata amene uja. Padata yika mnyamata amene uja munjira yosakhala bwino. Akubanja mayankho alibe. Sada fotokozeredwe mogwirika bwino. Idapita nkhani ija amene amapita nayo akayaza malamulo kufufuza, adapezeka wina wofufuza yakufunsidwa kuti ukuona ngati unagwira ntchito yolondola pakafukufukuyo, iye nkufika poyankha kuti ayi ndikuona kuti sindagwira ntchito yolondola, ndikuona ngati patsalira. Awo amene alipo mboma lero ali ndi udindo osakhala omangotulutsa misonzi yakubanja kuja. Kuti wakubanja akamaona kuti akungonena kuti ayi ukayima wina nkumakutonza kumakutchula zimene zija, akubanja ajamati chonde tikudalirani kuti inu yomwe tatonetsa kanthu tagwirani ntchito yanu. Because ngati china chake inuyo ena mukuti sadachipange bwino, inu nkubwera nkumango yankhula. Ndikupatseni chitsanzo, mmawerenga Bible mukumbuye amene ali nkhani ya Davide ndi Goliath, kuti Sauli wasauka kuti tikuzunzika ife ana ife Israeli ndi Afilisti. Ndi Davide nkubwera akuti ine tumene ngambira dzinkhanira ndi jene ndi zimbango ndzina zoterozo uyu ndikhozo kamopa. Ndi muganiza kupita kuchigwa kuja Davide nkukangoyima nkukayamba kwanena aja inu mudalephera kupha Goliath, inu mudalephera kuti Sauli ali apa ati Davide munabwera kuti mudzatani mudzapha Goliath, tatembenukiranuwo muphe Goliath osakhala zoti mudziluza ife zimenezo. What is needed now kuti atonthoze wanthu nkubwera ngati akuona kuti Moses iweyo tikuganizira izi bwanji kubwera kudzatenga ine adzakutengera bwanji kubwera take me for questioning. I can tell you sinafunsidwepo. Zose mumayankhula zose zimayankhulidwa sinafunsidwepo because they know ngakhala atantenga mzima amene ankatchuda uja ine mwina angangululozera nkhope yanga ifuri mwina amedone pakanema simukumdziwa uwanga kumwamba siningamuloze ora atabwera apa. She can't even say what I need to in the morning or kamodzi, never. Ndichifake ni manena ine yokuti pano manena zoti ayawa ali mboma mwina akhonzo bisa pano sitili mboma pano sitili mboma ndi makhala kulilongwe ndi ku Blantyre sindili mboma ine. Ngati ineyo akufuna kuti atatenga ine akafunse mafunso ndipo akana accept kuti adzeka ndifunsa atandisunga penanga ndisungepa, I don't care. Koma kumwamba kudzayankhula kuti zoona ndiziwe chimene ndipatsa nkhawa nchakuti as they are doing this opanga choyipa uja akuzemba kutantunda akuzemba kutantunda. Ine ndafikirapo kuti kwakubanja aja nkwayankhula kuti ineyo ndilipo ngati pali chimene tingapange chotithandizire kuti zinthu izizende mwina mokuti chilungamo chidziwike, just know ndikupemphera nanu basi. Kumwambako mulungu alipo tsiku lina adzavula wanthu. I'm telling you this, mugwire chimene tsiku lina mulungu alipo
tonzo limene limachitika anthu tamatukwana inu simuwerenga Bible achimwene kunali nkosana uyo adatukwana kwambiri mamuti ndana adatukwana David kwambiri uyo I've just forgotten his name koma atatukwana akuti ankafusa tsopano Abishai ankafusa kuti akulino utukwana kumeneko bwanje ndithane naye bwanje amene kumafusa David akuti ayi nkutheka kuti kutukwana kumene atukwanawo nkumene kupangitse kuti Mulungu mwina amayankha msanga naye madana amene akutukwanidwa ine ndimavomera tukwanidwa kumene kuje futhi nkutheka kuti Mulungu apanga chinthu china ifonda amatukwanidwa so I don't care so nkhani za Ndege black box nkhani za Witika mzimu wao upitilire kusamundendere you are open about it of course simuli mboma utalira ndipo panopo pamene tisali mboma ndeba bwino okay kuti wina asapezeke akumayankhula zongo yankhula zapaka zimene anthu akuyembekezera nchokuti inu mukuti kaya mukutchula ndani mukutchula anthu angati kaya mwina nkutchulapo ine akuti ndimakhala kuti bwerani dzatengeni ine kuti anthu akubanja aja anenezo kuti chilungamo mwina mukachipeza komanso mukanditenga musanditenga chifukwa ena akanalemba pa Facebook okay dzibwerani mukudziwa zokuti muli nayo nkhani yokwanira ineso ndalama zaulere ndimazifuna okay ineso ndalama zaulere kuzokwasumira kuti andipange zinthu zomwe ndipanga inu simungasumi anthu atakupangani zinthu zachiponge musadapange chinthu malamulo amapereka so azipanga zinthu akumadziwa kuti apapa akalamulanso kuti mupatseni munthu umupatsa basi timalize ndi anyamata adzikwanje amene akuganiziridwa kuti amachita zipolowe kulilongwe atengedwa ndi apolisi inu ndi Jessica Bwira munapita kukaona ena amanena kuti kutudziwe mwino wakalo mgende kaluni akauza ambuye yake ambuye yake anthu andinu ndi akabwira tisankhe motero okay tisankhe motero matupanye matwandinu mwina fuso imene mwana ngati kuti tisali yankhe motero likhale imene lolo kuti ayi okay koma pajapo kuti aine yake anthu wandinu tikhonza kukhala mogwedera pang'ono chifukwa chakuti anthu aja ali ndi mabanja amene ndi aine yakewo ali ndi azinzawo amene akhoza kuvumira ndi aine yakewo mwina enawo akhoza kukhala kuti ndakuchipani amene ali ndi aine yake kuti ndakuchipaniko koma kunena zokuti kutuma ndinezo tayi okay munapita kuti zimveke bwanji ine kupita kumene kuja ndikuuzeni izi ndipo ndikuyankhula moopa Mulungu pagulu paja anyamata aja alipo ndi 15 anyamata amene aja ine mwina nditakumanawo panjira ena aja sindingaloze sanayambe apangapo interact ndi ine koma pene paja pala anyamata ena awiri amenewo ineyo ndimadziwa ndimadziwa personally kuwadziwa kwake nkokuti mmodzi mwa anyamata ameneyo ineyo adachitapo pempherera ine nzeka yangu kuti amutenga kuti akumwimba mulandu koma anyamata ameneyo tiwamuti dala anachitapo pempherera ineyo ntavutika kundiimbira phone ineyo ndaona zakuti koma ndikupemphera nanu ndikufunirani zabwino ineyo mmene achitira anthu mmene akhalira chete dala nkhani yake inaliti wayimbira ineyo phone zinthu zina zidandivuta zidakuvuta nikuti moyo momwe amadwala so iyeyo adayima nane kundipatsa pemphero chimenecho olatakhala kuti amuyimba mulandu wa mtundu wanji sindingalephera opita nkuti nkamuone sindingalephera chita zimenezo wina wachiwiri tili ndi msungwana wina amene pano kuti dakhala ngati chibale koma zomangocheza zomwe pano ngati ndi mchemwali wanga adali naye pa ubwenzi mu nthawi ya ubwenzi umene uja ine ndadziwana naye timanchita mulamu mu mulamu mmene momo nkupeza kuti ali mugulu limene lija sikana nyamatayo sindakalephera kunena zokuti chifukwa chakuti wagwidwa ali akuimbidwa nkhani zotere ndinene kuti kaubale kaja kapita ineyo chikhalidwe changa sichamtundu umenewo olatakhala kuti munthu yoyambidwa mulandu wa mtundu wanji ine chibale ndi chipanga valio anyamataja simunakhale nawo pa meeting wakumwamba mboni yanga wakumwamba mboni yanga tunama zimene zokumwamba achotse ichukunda
Simukwadziwa. Ndikuti okumwambayo mbondi yanga ndachulapa anyamatawe. Awiri namene mukadziwa. Ndakuchulira nawe namene. Okay. Kupita kwanga kumene kuja. Ndalikuti dala alumu. Uyuso alumu. Hayi anthu awa akadzatuluka adzandifunsa kuti imwene olo kudzatola. Suja ndakupemphererani mutavutika. Sindakapanga zimenezo mtima wanga udakakana. Sitingakambe zambiri poti zili ku court. Chabwino. Koma chimene chimachitika whether kandi amene wawa anyamata ake kandi ena. Chinali chinthu chabwino inuyo mukuona? Chiti. Chomaenda Zikwanje. Zimene zingakhala zinthu zabwino. Simunayankhule bwanje. Zimene ziyazi? No, go back into your records. Munayankhula? Go back into your records. Kuti ya Pitani mbalikulano. I spoke in condemnation of that. The president spoke in condemnation of that. Ekomosa ni mwamphamvu. Sidu ziri mwamphamvu mota. Mwamphamvu nkuti agwidwe anthu amene sadagwidwe. Zimenezo ndimuka. Wina ena amachita kwamenyana miwa apolisi alipo mpo MDF alipo mpo. Kodi zimene zizi zinthu zokuti zilibe malo mu democracy. Apolisiwa akhala kuchita zimenezi kwa nthawi yayitali. Tinene zimenezo. Ine ndapangidwa pa ataki. Apolisi nkumaona. Apire mayaya. Tsiku lankapangidwa ataki ndilipo ine. Ndathawira kukwinzi kuja limodzi ndiyo waje. Ndimakasamala amene aja ndine. Awa aujena anamiwa. Zimene zachitikazi. Taziona zochitika. We have seen anthu onse amene akhala kuchitidwa zipongwe. Zonsezo zilibe malo mu democracy. Ngakhale kutola kuti boma lili m'manja mwa ndani. Ndi zopanda malo mu democracy. Tikamaziyeyeka zimene zija. Zizimukhala kuti zochitika chifukwa kupanga lero ndi awo. Mawa zilone ziti chifukwa kupanga lero ndi awo. Koma apolisi adzayime paokha. Kuima paokha kwa apolisi kumene kuja. Bwezi lero tumara achada kuchagale mutu yanga aja adagwidwa. Bwezi lero tumara achana amenya abire mayaya aja adagwidwa. Bwezi lero tumara amene alipanga zipongwe zimenezi agwidwa. Bwezi tumonoto sewa akuimbidwa milandu. Zisamatengere kuti zidikire anze choke mbo. Ndalama akuti ziusonkhedwa. Zajana. Ndalama akuti ziusonkhedwa ku chipani zothandizira anyamatawa. Nchipake ndifuza kuti anyamatawa simukwadziwa. Pamene ndalama akuti ziusonkhedwa ku chipani. Akusonkhanitsa ndalama da. Ku chipani kwakuti. Akusonkhanitsa ndalama. Osi inu simudziwa zimenezo. Tsona ngasimukuti akuti. Mudatuzira akuti atasonkhanitsa ndalama ine ndifusa amene kuti musonkhanitsa ndalama mudakalayi ine ndisonkhanitsa ndalama bwezi nduma yankhane. Osati inu umandamba kuti anthu akusonkha ndalama kumeneko zothandizira anyamatawa. Tsona izo ndi kuti mwangomva ino. Ino zoti simunasonkhe nawo? Ino ndi mwangomva. Simunasonkhe nawo? Tasonkha kwa ndani akusonkhanitsa yo ndani. Akusonkhanitsa ndalama yo ndani. Izo bade mwangomva zimenezi hayi samachitike. Zoba hayi tangomva kuti. Koma tizigwira pakuti. Akuti akapanga chakuti. So you want to tell us on a national TV? Yes. Kuti chipani nyano sicho sonkha ndalama zothandizira anyamatawa. Chipani kuti sonkha ndalama ndi kuti thumba lake kwa Treasury General. Okay. Chipani kayendetsedwa chipani chake. Yeah. Timatolera ndalama mujira zosiyana. Ayi koma inu yasimnayenjere bwino. Simnayenjere bwino. Koma you take that one. Okay. You take that one. Alright, it's your goal. Timatero kuti ndalama kuchipani kuja timasonkhanitsa kudzera mujira zosiyana. Kaya kwa kuti thandiza, kaya kuchokera parliament amatipatsa ndalama zimafikira mwa Treasury General. Okay. Ngati kwagwa mavuto ndi mavuto amagwirizana ndondomeko zathu kuti amene wavutika mtundu kuti khozo muthandiza Treasury General apanga release ndalama nkuthandizira mbali zimenezo. Okay. It's a fair answer. Thank you. Pamene panso ndiyeti malizire pamenepa. Ndikufuna ndi kuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Nkhani zimene takamba ndi zosautsa. Kwambiri. And I'm glad kuti you have managed to answer them with a lot of grace. Si nkhani zopheka. Imfa ya president, nkhani zawitika zicha, si nkhani zopheka. And I needed to raise these questions. No, I'm glad you did. Yeah. I'm glad you did. Yeah. Zimene zozo, as I said, ndikulona tsiku limene zizakhala ndi closure. Ndimalona. Tisanafe zizakhala ndi closure. Mugire mawu amenewo. Tisanafe there will be a closure. There will be a closure tisanafe. Ine ndi palibe amene adza ndikhudze eneyo ndisadachite choyipa kuti andipanga hamu kupindula. Osateka. Sizachitika zani. Aliyense panga plan evil against me ndisadalakwe. Aya kunama sizachitika. Mawu anomaliza. Ndamene. Ndomwe basi. Mawu ndomaliza ndamene. Basi. Opanga plan choyipa. Kwa ineyo. Pamene nosuna chiti choyipa. Sizateka. Not in this life. Honorable Kumkuyu, thank you very much for joining us.